Саха национальнай геройа Манчаары Баһылай дойдута Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэ сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Тимир Пинигин аатынан Баарыс спорт уораҕайыгар күн бүгүн көрсөбүт Сахабыт сирин араас муннуктарыттан инники күөҥҥэ сылдьар бастыҥ тустуук спортсменнарбытын. Внимание! Начинаем торжественную церемонию открытия лично-командного чемпионата Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского. Судьи при участниках вести парад участников соревнований. В лично-командном чемпионате Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского участвуют всего 293 спортсменов из 29 команд. Приветствуем сборную команду Амгинского улуса. Анабарского улуса. Булунского района. Верхневилюйского улуса. Верхоянского улуса. Вилюйского улуса. Горного улуса. Жиганского улуса. Кабельского улуса. Мирнинского района. Момского улуса. Намского улуса. Нюрбинского улуса. Аймеконского улуса. Алекминского улуса. Оленекского улуса. Среднеколымского улуса. Сунтарского улуса. Таттинского улуса. Тампонского улуса. Усть-Алданского улуса. Усть-Майского улуса. Усть-Янского улуса. Хангаласского улуса. Чурапчинского улуса. Приветствуем сборную команду города Якутск. Приветствуем сборную команду Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Команда Арктического государственного агротехнологического университета. Приветствуем сборную команду хозяев чемпионата Мегина Кангаласского Улуса. Добрый день, уважаемые гости и участники соревнований. Мы рады приветствовать вас на торжественном открытии чемпионата Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского. На торжественном открытии чемпионата Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского присутствуют глава муниципального района Мегино-Кангаласский улус Николай Прокопьевич Старостин, Министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Иннокентий Юрьевич Григорьев. Вице-президент Федерации спортивной борьбы Республики Саха-Якутия, олимпийский чемпион, депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Павел Павлович Пинигин. Серебряный призер 21-х Олимпийских игр, заслуженный мастер спорта СССР, заслуженный тренер Якутской АССР Александр Николаевич Иванов. Вице-президент Федерации спортивной борьбы Российской Федерации, первый заместитель министра по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леонид Николаевич Спиридонов. Заслуженный мастер спорта России, заслуженный тренер России, начальник отдела вольной борьбы Федерации спортивной борьбы России, депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Петр Петрович Юмшанов. Заслуженный мастер спорта СССР Василий Николаевич Гоголев. Главный судья чемпионата, судья международной категории Николай Дмитриевич Николаев. Присутствуют и народные депутаты Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия, главы муниципальных районов. Саха чулуу уола Сахабыт сиригэр спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит, аан бастакынан тустуу күрэҕин тэрийбит, саха тустуута албан ааттанарыгар киэн аартыгы тэлийбит Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустуу бастын түһүлгэтин Мэҥэ Хаҥалас улууһа бүтүн Саха сирэ долгуйа күүтэр. Бу күннэргэ хабыр хапсыһыылар быһаарыылаах кытаанах киирсиилэр кэннэ биллиэхтэрэ. Ахсыс Сахабыт сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар кыттар чиэскэ тиксэр бастыҥ бөҕөстөрбүт ааттара. Эһиги иннигитигэр аар-саарга аатырбыт Россия үтүөлээх коллектива Кыталык народнай үҥкүү ансаамбыла. Салайааччы Россия Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Душа России национальнай бириэмийэ лауреата Василий Винокуров Кыталык Баһылай. Уус-уран салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Алена Давыдова. На торжественное открытие чемпионата Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского приглашаются глава муниципального района Мегино-Кангаласский Улус Николай Прокопьевич Старостин. Министр физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Иннокентий Юрьевич Григорьев. Вице-президент Федерации спортивной борьбы Республики Саха-Якутия, олимпийский чемпион, депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Павел Павлович Пинигин. Слово для приветствия предоставляется главе муниципального района Мегино-Кангаласский Улус Николаю Прокопьевичу Старостину. Ытык-мааны Сахабыт сирин олохтоохторо, спорду, саха тустуутун таптааччылар, убаастабыллаах биһиги спортсменнарбыт, хамаанда чилиэттэрэ, биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэммит бары ыалдьыттара, убаастабыллаах Иннокентий Юрьевич, барыгытын Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр ыытыллар Сахабыт Республикабытын көҥүл тустууга чемпионата аһыллыбытынан ититик истинник барыгытын Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтин аатыттан, оройуон дьаһалтатын аатыттан, оройуон Советын депутаттарын ааттарыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Оттон бу бүгүн биһиэхэ хас эмэ төгүл үөрүүлээх түгэн. Былырыын баччаларга Ил Дархан Айсен Сергеевич бу улахан баараҕай спортивнай комплексы лентатын кырыйан бу объегы республикабыт салалтата, дойду салалтата биһи оройуоҥҥа бэлэхтээн турар. Онон биһиги бу история киирэр биир улахан үчүгэй буола илик тэрээһини ыыта сылдьабыт. Бу Аллараа Бэстээхпитигэр, оройуоммут киинигэр биир да маннык улахан тэрээһин ыытыллыбыта суох. Онон бу биир бастакы история киирбит күнүнэн биһиги олуһун диэн үөрэбит уонна долгуйабыт. Манна оттон тэрээһиҥҥэ үлэлии сылдьар бары дьоммор эргэбэр эмиэ мин истиҥ махталбын уонна бэйэм сүгүрүйүүбүн биллэриэхпин баҕарабын. Бу Парус диэн ааттааҕын истэн билэҕит. Бу мээнэҕэ ааттаммата. Тимир Алексеевич Пинигин диэн биир дойдулаахпыт. Сахаттан бастакы олимпийскай чемпион парусной спортка буолан турар. Кини аатын иҥэрии бу ааспыт ый бүтүүтүгэр ахсынньы 29 күнүгэр оройуон Сэбиэтин депутаттарынан бу спортивнай комплекска иҥэрилиннэ. Онон бу онон түгэнэн туһанаммын Пал Паш Пинигини кини аймах билэ дьонноругар эмиэ бэйэбит эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээҥ. Онон сөтөгүл бу чемпионатка этиэтиллибитин курдук 5-6 сыл республика чемпионаты 5-6 сылтан ыытылла турар. 6-6 сылы быһа тохтоло ол гынан баран бу икки сыл устата бу пандемия мэһэйдээн ыытыллыбакка кэллэ. Онон бары бу маннык хапсыһыылары илэ көрөрбүтүгэр олуһун диэн суохтаабыппыт дии саныыбын. Онон барыгытыгар бүгүн хассын кырыһыбай хапсыһыылары көрүөхгүтүгэр баҕарабын. Оннуттан бары командаларга, бары спортсменнарга, тренердерге ким дьарыктаах, ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах кыайдын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Баһыыбаларын! Слово для поздравления и награждения предоставляется министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Иннокентию Юрьевичу Григорьеву. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Николай Прокопьевич, Павел Павлович, ыҥырыылаах ыалдьыттар, Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара, күрэхтэһии кыттыылаахтара, бөҕөстөр, спорт ветераннара, эһигини барыгытын Саха Республикатын спортивнай общественноһын, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министерство аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан Николай Николаевич Тарскай кэриэһигэр ыытыллар Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпионат арыллыбытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин уонна тус бэйэҕитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээҥ. Бу күрэхтэһиинэн биһиги Сахабыт сиригэр быйыл буолар ахсыс төгүлүн ыытыллар саха норуоттарын спортивнай оонньууларын бастакы кэрчигин арыйдыбыт. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн аҕыс чулуу спортсмен, онтон кэлин кинилэргэ икки күрэхтэһииттэн өссө түөртүү спортсмен кыттыһыннар. 16 чулуу бөҕөс ыйааһын аайы сайын Бороҕоҥҥо буолар спортивнай оонньууларбытыгар күөн көрсүөхтэрэ. Бу ааһан эрэр 2021 сылга эмиэ кыратык санаан ахтан аастахпытына махтаныахпытын наада. Төһө да пандемия, төһө даҕаны бобуу буолбутун иһин, иһин сүрдээх улахан таһаарыылаах. Бары социально-экономическай сайдыы, республика сайдыытыгар, спорт сайдыытыгар сүрдээх тоҕоостоох сыл ааста. Ол курдук спортивнай көрдөрүүлэрбитин ылан көрдөххө биһиэхэ официальнай күрэхтэһиилэргэ ол аата аан дойду чемпионатыгар, Европа чемпионатыгар уонна Россия чемпионатыгар 92 официальнай күрэхтэһиигэ медаллаахпыт. Ол онтон 68-ҕа кыһыл көмүс медаль. Кэлэр үүммүт бу Сахабыт сирин сүүс сылын бэлиэтиир сылбытыгар Үһүрбэккэ Олимпийскай сылга эмиэ үрдүк ситиһиилээх буолуохпут диэн эрэнэбин. Уонна спортсменнарга манна олорор уонна көрөр дьоннорго бараргытыгар өссө төгүл кытаанах доруобуйаны ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Уонна Саха Республикатын көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай аатыгар чемпионаты арыллыбытынан билэрэрбин көҥүллээҥ. Внимание! Звучат государственные гимны Российской Федерации и Республики Саха, Якутия. Равнение на флаги. Награждение проводит министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Григорьев Иннокентий Юрьевич. Наградить знаком Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия отличник физической культуры и спорта Варламова Алексея Карловича, мастер спорта России международного класса по спортивной борьбе, директора муниципального бюджетного учреждения «Спортивная школа Олимпийского резерва» муниципального района Мегина, Кангаласский, Улус. Министерством спорта России присвоено спортивное звание «Мастер спорта России по спортивной борьбе» Аронову Андрею Романовичу, Мирнинский район. Аронову Андрею Романовичу, Мирнинский район. Оконешникову Ивану Дмитриевичу, Среднеколымский улус. Оконешникову Ивану Дмитриевичу, Среднеколымский улус. Свинобоеву Станиславу Егоровичу, Мегино-Кангаласский улус. Свинобоеву Станиславу Егоровичу, Мегино-Кангаласский улус. Шамаеву Ивану Эдуардовичу, Якутск. Присвоит звание мастера спорта России по спортивной борьбе Свинобоеву Станиславу Егоровичу, Мегино, Кангаласский, Улус. Некрасову Алексею Сергеевичу, город Якутск. Филиппову Александру Егоровичу, Чурапчинский улус. Константинову Петру Даниловичу, Северо-Восточный федеральный университет. Захарову Алексею Ивановичу, Чурапчинский улус. Присвоить звание мастера спорта России Яковлеву Баяману Николаевичу. Чурапчинский улус. Ашеину Любомиру Васильевичу. Министерством спорта России Министерством спорта России присвоено спортивное звание «Спортивный судья всероссийской категории» Кривошапкину Вячеславу Александровичу, город Якутск. На этом торжественная церемония награждения заканчивается. Слово для поздравления предоставляется вице-президенту Федерации спортивной борьбы Республики Саха-Якутия, олимпийскому чемпиону, депутату Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Павлу Павловичу Пинигину. Убаастабыллаах тустууну таптааччылар, тренердэр, судьялар, убаастабыллаах Николай Прокопьевич, Иннокентий Юрьевич уонна улуустар представителлэрэ. Эһигини Сахабыт сирин биир бастыҥ күрэхтэһиитин Николай Николаевич Тарскай аатынан күрэхтэһиибит аһыллыбытынан күндү спортсменнарбытын эҕэрдэлээн тураммын күрэхтэһиитинэн эҕэрдэлиибин. Бу киэн куон сырдык, сылаас спорткомплекс аатын биһиги сахалар бастакы 1960 сыллаахха Римҥэ ыытыллыбыт сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар партнер спорка чемпионнара мин хаан аймаҕым Тимир Пинигин аатын үйэтитии уонна кини аатын иҥэрбиккитинэн ис сүрэхпиттэн махтанабын. Тустууктарга туһайан туран этиэм этэ. Эһиги бэйэҕит өйгүтүн-санааҕытын түмэн, күүскүтүн, уохутун хомунан спортивнай мастерствотын үрдэтэн, тиир хахай хаанын кэтэҥҥит бу көбүөргэ кыайыыны сити баҕарабын. Ону тэҥинэн бары дьоллоох, соргулаах буолун. Убаастабыллаах салайааччыларбытын аналлаах миэстэҕитигэр олороргутугар ыҥырабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күҥҥэ эһигитини эҕэрдэлиир Арыйаан Свиновоев. Басырыс. Тустууну таптааччылар баарбыт. Ким бэлэмнээх ол кыайдын. Айылҕалын алтыһан, түн былыргы сыллартан, түүн уотуттан күүс ылан, эккин сиҥҥин эрчийэн, бастыҥ көҕүс чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ көҕүс чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Уолоҕо буолан төрөн Удьуор хаҥын аттатан Бу көбүөргэ таҕыстын Дойдун чиэһин көмүскүүн Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Чөрөкүөн күрэскэ ким бэлэмнээх ол кыйтын. Уоннаттан уолаттарбытыгар спортсменнарга ытыспыт иһэн бэлэх уйуохайын Салгыы күүтэр күрэхтэргэ араас омук бэртэрин Ыччат дьоҥҥут ортотугар кыайыы сулуһа сандардын. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Туругурдун саха тустуута! Саха чулуу уола Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустууга чемпионат түһүлгэтигэр халбас харата, хабыр хапсыһыылары бөҕөстөр тутуһууларын бу күннэргэ Саха сирэ бүттүүн көрөр-истэр. Баҕарабыт бөҕөстөргүтүгэр кытаанах тирэхтээх буолун, иҥиргит ситиигит кытаатан биэрдин, бүлгүрүйбэн, бүдүрүйүмэн. На этом торжественная церемония открытия чемпионата Республики Саха-Якутия по вольной борьбе памяти Николая Николаевича Тарского, отборочные соревнования к восьмым спортивным играм народов Республики Саха-Якутия завершается. Пусть победит сильнейший. Командующему парадом вывести парад. Главному судье соревнований приступить к своим обязанностям. Дэрэ үтүө күннэн буолтун күндү тустууну көрөөччүлэр, спорду таптааччылар оккутугуттун Николай Тарскай бирииһэ дьэ Мэҥэ Хаҥалас кииниттэн аллара Бэстээхтэн Парус спортивнай дыбарыстан дьэ Тимир Пинигин аатынан тутуллубут олимпийскай чемпион Алтон Уһуллаах Римнааҕы олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтарын аатынан тутуллубут дьэ олус үчүгэй сырдык спортивнай уораҕайтан оттон быһа биэриигэ таххабыт манна оттон күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта түмүктэннэ уонна дьэ манна билин күрэхтэһиитэ киирэбит ол курдук оттон уопсай балаһыанньаны кэшире плафына бэйэн сэттэ сэттэ он түөрт уонна алта он бес киллээх уолтар да билин көбүөргэ тахханнар туста сылдьаллар үс көбүөрүнэн күрэхтэһии буола турар. Манна олус үчүгэй хапсыылар буолан аастылар. Ол курдук хаамый биир күрэхтэһиибит бастыҥ хапсыһытынан биһиги манна сыаналыы олоробут Александр Асадинна Егор Вензель. Дьэ. Үтө күнүнэн, үтө күнүнэн дьэ мантан киһэ бүгүн биһи ыйааһыннарга барыларыгар финалистары билиэхпит. Полуфиналистары бастаан, онтон полуфиналлар кэннилэриттэн дьэ финаллар хасын буолаллар, өссө төгүл ханатабыт, финаллар сарсын. Оттон сытыы киисилэр өссө да иннибитигэр бааллар. Олох хамаандана күрэхтэһии буолан эмиэттэн уолаттар бары олох туттуруммуттар аҕай. Хас биирдии баалга, хас биирдии очкоҕа киисэллэр. Онтон өссө тугу бэлиэтээн этиэххэ сөп эбитэ буолла. Оттон билин оттон Александр манна кэлэҥин миэхэ кэпсээтин Хахы Владимир Егоров. Биир ари тохомолтолоох оҕус туох баар аммаларга чуолаан диэхэ наада. 65 килэҕэ туста сылдьар. 61. Владимир Егоровтара, Владимир Егоровтара Македонияттан тустар уол эчэйии ылан эрчиллэ сылдьан эчэйии ылан иккис эргииргэ тахсыбат буолла. Бастакытын үрдэ эрэллээхтик ыйбыта. Хапсыһыытын онно иккис эргииргэ дьэ Уйгулан Иванову тиксиэхтээх этэ. Хомойуох иһин ол хапсыһыы буолбат. Онно онон табаарыстар биир улахан дьэ сүтэрии буолла диэн этиэххэ сөп. Биһиги көрсүбүтүн олус киэргэтэ сылдьар Владимир Егоров тустубат. Онон дьэ инньэ гынан биһиги кинини Николай Тарскай бириһигэ көрөн бүттүбүт. Отто чэй точная информация да? Ото миэхэ эттилэр эһэ инде. Сөп дьэрэ билигин оттон көбүөргэ тахыктары бэйэн сэттикиллээхтэргэ Андрей Медловец уонна кини утары таккыга Айсен Алексеев. Дэ Андрей Медловец тула элбэх кэпсэтии барда. Андрей Медловец бу бэйэти караңыты көрөҕүт. Көрдөххө оҕо бай уол, аты бу уол тук бээтинэн даҕаны оҕо. Киниттэн Амма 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 көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ Россия турникилаахтарга диэри кыайыылааҕа буолар. Оннуттан бу кэнники сылларга дьэ улаатан көрбүт курдук бэйэнсэтик илэ таҕыста. Оннуттан арый даҕаны яһаны кыра буолу олорон бу хамааны чиэһиттэн кэлэн туста сылдьар Андрей Медловец кини кыдыһынча 4 сыллаах төрүөх уон тэтигэр сылдьар. Быйыл уон туолуга аҕыйах хонугунан, аҕыйах оттон ыйынан баар буолуо, точно дататын төрөөбүт күнүн билбэппит. Кини билигин дьэ Айсен Алексеевы тигистир. Айсен Алексеев эмиэ 2 сыллаах төрүөх уол, бу уол эмиэ куһаҕаны оһох тустуугум билэбит. Онон Александр ким кыайыаһын? Оттон манна манна атын Медловец тустарын көрүөхпүн баҕарабыт. Оннук Ол гынама ол гынама дьэ үс түөрт сылынан аҕа буолар Айсен бытта. Икки сылынан. Икки сылынан аҕабыта. Аа очон ата. Ол гынама хадар Медловец олох оҕотук байгудуктуу. Ото көрөрөстөрө конечно туох. Дьэ сүүһүн оннун көрбүт. Ол гынама дьэ барытын билин билиэхпит көрүөхпүт. Арый опыттаах болара боло Айсен Алексеев иһинеттен бэйэтин кэмигэр кадеттарга иһин Россияҕа миэстэлэһэр этэ. Оҕо үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ буолар бу. Айсен Алексеев Дьукуска куорат хамаандатыттан кэлэн киирсэ сылдьар. Уонна дьэ Андрей Медлевесэ көрүөххэ инэрдэ. Бу оҕо тула элбэх кэпсэтии барар. Бүтэһик үс-түөрт сылга дьэ. Оннук Хаҕабыт сирин көҥүл тустуутун инники тэйэн ааттыыллар. Оннуттан Олимпийскай эрэллэргэ бу уолга Лос-Анджелеска 2020 сыллага ыытыллар сайыҥҥы Олимпийскай оонньууларга күүскэ эрэнэллэр. Андрей Медловецка. Онон көрүөххэ, биһи эрэнэбит. Уол тэҥҥэ сылдьыаҕа, улаатыаҕа, оннуттан хааннаах уол дииллэр, ини гынан бэйэн сэртикилээ буолбакка өссө куоһара барар уолан кэпсииллэр. Көрөн истэн иһиэхпит. Манна Егор Захаров олох кочергаларын маарыҥатын оҥордулар. Бу хэттон килэбилин кини киисэ сылдьар, хэттон килэҕэ бырасты гына Мэхамастан Кириллини дьэллээх растаах оҥорбокко аҕыс нолохсаанынан кыайан иһэр. Дьэ, Медведев туох буолар бу? Дьэ, хатарыллыытын ааһар Тарскай чемпионатыгар. Онно. Тарскай чемпионата диэн дьэ хаһан баҕарар бастаабыт киһиттэн алкоголга үлэлэргэ да диэххэ буолар дии. Онно. 293 кыттааччы бүгүн тустууну хаалаабыта. Түрбэт оҕус хамаандаттан маннык буолбатаҕа ыраатта. Онто бу спартакиаднай сылларга чоччулаан буолааччы. Быйыл от ыйыгар Бороҕоҥҥо буолуохтаах спортивнай Саха сирин оонньууларыгар сүүмэрдиир курдук күрэхтэһии буола турар. Аҕыс бастыҥ хас биирдии ыйааһыҥҥа путевка ылыахтара. Судья Василий Корякин бастаан Медловецка 30 секунда аахтардылар. Ол түгэҥҥэ дьэ Айсен киирэн икки баалы ылла. Ду, икки баалын ылбыт. Икки баалы бэрдилэр аа. Оттон былырыын оҕолорго сылыбыт Россия чемпионатыгар ыччаттарга Андрей Медловец аҕыс нолга кыайан Парамакашлаан мана Утусааччыны биэрбиттэр. Онно ол үрдээх дьикти балаһыанньа буола сылдьыбыта. Интернеккэ элбэх мөккүөр буолбута. Күрэхтэһии отон биһи Саха Республикатын сүрүн тренера Владислав о када Владислав Петров ахсан көбүтэ даҕаны кыайбатаҕа дьэ. Кыһыл карточка биэрбиттэр биһи тренербытыгар. Дара Айсен Алексеев өссө атахтаан турар. Уонна мантан дьэ икки баалылы куду буолла. Ох, баалын лалик. Оо, хону. Икки баал, икки бииргэ буолар маннык түгэҥҥэ. Икки бииргэ. Өккө судья берде түөрт бииргэ буолла. Айсен Алексеев хапсыһыны иилээн саҕалаан иһэр. Бу Айсен Алексеев эр дьоннору кытта ибиликтэспитэ иһин икки хас сыл буолла дии. Эмиэ олох оҕурдааттан тахыбыт эбит эр дьоҥҥо. Тэҥҥэ таххан тиниктэһэр дьэр уол эр дьоннору кытта. Онтон Андрей Мидловец дьэ билигин кисе буолла. Бу федерация кубогар бэйэн хэтти килээ бу Алексеев Айсен эмиэ Дьокуускай куорат аатыттан киирсибитэ хапсаҕайга. Онно хапсаҕайга даҕаны көҥүл түстүк даҕаны Дьокуускай куораттары утумнаахтык үчүгдүк көмүскүү сылдьар. Оттон манна мен санаабачча Андрей Медлевич муннугуттан сыһа челлендж бырахта бырахтылар дии саныыбын. Тоойдоргор оттон Икки баал олох хайдах да манна баар. Бар баалла. Онно бу. Бар булла дебитта. Икки биирге оттон. Хөпкө хотата Худия Василий Корякин. Василий Корякин бәйте минненге олорор. Минненге оҕолору дьарыктыыр. Бәйте чөрөпчүттэн төрүттээх, чөрөпчү дириҥиттэн төрүттээх, тустар хылларыгар эмиэ татарскай бириэгэр бахты кулахачысыз киһи буолла. Кулахачытахан оттон хайын үс үс ыйыгар куруук олорор этэ. Душа бар этэ Миннеге. Онтон бу хылтан ыла туохха көспүт эбит. Кыска аҕалар осайдын улахан тэрилтэҕэ. Онон дьатана тугум арый элбээтэ диир, тугум атын ырычаактарым диэхэ ду. Онтон эдэр киһи тахсылаатык үлэлиэ диэн Мииннэйгэ көҥүл тустууну хапсаҕайы айыннарыа диэн оттон биһи бүк эрэллээхпит. Ахсаан аты билиҥҥи туругунан таблоҕа төрт бииргэ. Андрей Медовы көрөн бэйэбит. Николай Дмитриевич Николаев 2-2-1 диэн суоттаатылар. Өссө баал эбиллэр буолла дуо? Өссө баал эбиллэр буолла, биир баал. Ити бар. Аншепке эптилер. Онче Мендовес мунуттан ри. Сыы о када. Еще базы жа. Свистогу тетебистеңге түргеннен көрдө, телегаттен лан көрдө Андрей. Ха хэтти бир оҥордулар. Хэтти бир, икки иккили иккили бердилер. Тоҕото ме ари өйдөммөтө. Тоҕо Ол гынан ол гынан дьэ. Икки биирдэ. Хатте бииргэ буолаалла биир түгэҥҥэ. Андрейга балаһанитарий устугурда. Бэйэтин ыйаһына төһө бөтө буолла медловес. Торуно ха түбэһэнтэ көрдөххө. Огоман этэ-сиинэ бу олох оҕолуу ийэ. Оҕолуу, аха. Этин туттаҕына, буутун этэ бустаҕына, сиинэ этэ ситтэҕинэ, эр киһи буоллаҕына бу оттон уһаабата буолуо бэһээнтээбит да. Хасыһыыбыт салҕанар. Андрей Медловец уонна дьэ Алексей Айсен киисилэрэ. Хэтте бииргэ Айсен Алексеев хапсыыны кыайан иһэр. Прокопий Иванов Саха Республикатын төлөө тренера дьэ Айсен Алексеевы бу бэлэмниир. Это бу иннинэ күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыта буолла. Оннуттан санатыахха сөп. 5-6 уолга Россия спордун маастарын туохтарын удостоверениеларын биэрдилэр. Ол курдук ол курдук Станислав Сивиновоев таххан ылла, Алексей Захаров ылла, Любомир Ашеин, Өссө Вячеслав Кривошапкин. Вячеслав Кривошапкин кини тугу биэрдилэр спортивный судья Россия категориялаах. Онон маннык үөрүүлээх аһылларга инник бэлиэ түгэннэр баар буолааччылар. Дьон сэргэ кэлэн олордоҕуна мастер мастерскай корочкалар үчүгэй бээ булла. Медловес. Күһүнэн байтар Медловес бытта. Бу эр дьонуга тахан туста сылдьар, онтон билин киниэсэ хаҥа туохха көһөн дайы. Молодежь яһан тугарбытта. Оннуга. Сааһыгар хаттан. Арсадин бэһэтэ таққан баран дьэ. Олох улахан үчүгэй киһилэр көрдөрөр этэ. Уон хатылаах этэ на. Тоққа Дмитрий Петрович эй Иван Ерыгин бириһигэр. Олох үчүдүк дьэ кисибитэ. Виктор Асадин уһатта хастаха дьалына кини базар жалсаповка Э, манна Айсен Алексеев хапсыгыны ыраастык кыйда диэн турар дьигинэн таблоға 11 бииргэ буолла. Дьара Медловес арыы билин даҕаны туох эбит диэн ити ханаадаттан кистээбэккэ эттэххэ Эһиил отто улахатын киһи буолан кэлиэ буолла. Батта. Оннук. Дьэ билин эме биһэн сетте халыппыт а Ньургун. Жулус. Отоманы бу интернет киси болар. Лев Павлов онда аяллыт кен. Атаннара көберге 65-ке Вильян Иванов онна кимнәх китте? Ким? Петр Павлов. Петр Павлов. Петр Павлов оттон 2019 сыллаах бүтэһик Тарскай кыйылаа болар. Онно. Лев Павлов эмиэ оттон ким Медловес хаасты уол. Лев Павлов 2004 сыллаах эмиэ уһатталаах эрэ уол. Онон дьэ онтон Айаал Лыткин дьэ киниттэр быдан аҕа 10 сылынан аҕа буолар. 10 сыл диэн баһаам ырайан сылла. Айаал Лыткин оттон хапсаайдаһан тустуга Саха Республикатын табахха батынар тустуга хапсаачыта буолла. Ол иһин дьахтары интэриэһинэй хапсыһы биһиини күтэр Лев Павловтан биир хахалар хаха тустуутун биир инникитэ инникитэ эрэлэ хастыҥҥыта диэхэ. Оттон айаалын айаалын көҥүл тустууга тустубатаҕа олох быданнаатаҕа дии. Урукку багааһынан. Маарын оттоллох үчүгдүк 10 саанын кыйбыта утарсааччытын. Утарсааччытын Александр Гурьевы. Лев Павлов атахтаан баран ылбата. Онтон Аял Лыткин биһи инник хапсаҕайдыырын билэбит. Атахтан туран дьолох элбэхтик кыйбыт түгэн түгэннэрэ бааллар уонна дьонноро куоттаран да биһээччилэр. Оттон биир-биир таһына көбүрдэгэ эмиэ хапсыһыылар буола тураллар. Оннуттан маннык аты билиһиннэрэр булаха билин Игорь Сандулин 74 килоҕа уонна Албан Аввакумов тахсан эрэллэр. Билиһиннэрэ олоруохха. Диана, ким аяллыттын Лев Павлов ыга сылдьар дьэ. Айаалы олох. Күрдьэ сылдьар. Петр Павлов билиҥҥи туругунан оттон Ульяна Иванова новый сахсаанын кыайан иһэр. Бу сэрэнэн, кэтэнэн тустан эрэллэр. Диэн сэттэ киилээх уолтарбыт. Айал ыткын оттон бастакы эргииргэ дьэ арый туох оҕустук аһаҕас соҕустук тустуу эбит буоллаҕына манна дьэ хайдах эрэ эрэхэчийэр бытта атын тактиканы тоттон утарсааччыта оттон Атарааһа бүгүн киэһэ тоҕуска аҕыска диэри олох холкутук олорор буолла. Саантан харавын оттон куруук привидение эрэ бүттэ бу манна киргиир аҥаара да буола илик. Онон дьэ уһун марафонун марафоннур буолла биһиги Александр кытта. О, каяллыттан чо бадыйа хамсадан көрдө. Туох да хоох. Торты көрдөххө бу хапсыһыга отто Лев фаворит буолла дигинен. Туста хаджар ки. Тустуу өттүнэн балыһыннык. Хапсаҕай эбит олор манна Айаалга Айаал кыйыа этэйэн. Олор өтүбүт оттон манна билин көҥүл тустуу. Дэрэ ахсаан бин нолга Лев Павлов туһатыгар Айаал дибир хамсыны оҥороору сылдьар. Оо, дьоллоох сүрдүк киирдэ. Эти, эти. Хана, Нere мана худьяны худьялины көрөбүт. Аялга bir бал. Аял үтүнге bir бал бердилер. Биге. Ол дьэ хунтаардар челлендж бырахтылар. Мен аҕа дьэ. Эмэ сөбө охтук бырахтылар аа. Дьэ. Олох бапын дете Лев. Ол дьэ токуйдар өйт. Нere. Лев насеп наато ох дете. Ата кини кини чугас этэ була туохха. Барын көрөр ата баланынан дөтө. Оннотон ити ылбатаҕа бэйэтигэр эмиэ эр санаа үөскэтэр буолуохтаах. Мин ылбатым, мин чиэһинэйдик туохтук кыайыам диэн да. Психологическай эмиэ туох баар буолааччы. Баҕар утарылааччы даҕаны эмиэ психология оонньуур буолуохтаахпыт да. Ол команда айаал онно улаханнык наадыйбат буолла. Көрөбүт. Атахтадан баран тустарын сөбүлэдии айаал олох. Отаха бакка гидейина. Бу. Бастакытан таайын. Аа, бастакытан таайыммыт эбит. Ух, уол. Лев Павлов манна кыйар түгэн эрдэ Айсен Алексеев патахы. Айсен Алексеев оттон эдэр уолтары да экзамен иһитэ. О, хада аяллыктын засептан көрөр. Сажы сажы куту катаган чүдүк. Көттө көмүскенер. Төһөдө оттон хадар би биге болбут иһин сыты хапсыһы отырар. Оннук буда киси. Тыҥааһын хапсыһы тыҥааһын үрдээн иһэр онтура. Ким эрэ ким эрэ ким эрэ уон ууга ыытарын онно дьаманны хапсыһыны көрөр быдан ордук. Биир бэйэбэр. Илиитин баайан үллээн эрэр Лев Павлов. Лена. Уоттар кен лох. Хайлар кайра бит ол. Бидде туманны кепсән аха Лев Павлов бидде Инстаграмга хурия жутам яха. Онно ыйтар. Зорубек Сейдаков интервьютун хантан болобуну хандара тахыбыт этэ дии. Аны баһаалыста болорбор көрүөхпүн истиэхпин баҕарабын дии. Туох диэбитин. Ону мен оттон эдэр уол эмиэ инникке ари улахан спортсменнар ханааларын оноолорун дьэ бытта. Оннук була. Кэтээн истэр эбит ханааларын оноолорун онно хаттах эрэ бэйэм испэр плюс туруобуду Павловка. Отут сүкүнү аяллы киңе берилерде. Да, ото мен аны худяны төсөбөлөһөбүн тоҕо Лев ыга хаддар. Лев Арый урутуур хаддарынар. Киме хаддар? Засептан көрөр аяқ тохтоо. 10 секунда қалды. Тоқ бүтере. Тоғытай. Бал берилер. Бал берилер жа алла. Тыра қалды. Онна жа. Балын ылла. Павлов. Лена Асан. Павлов кебелер. Асан кибирге. Абан оклума очартах туша кыйыта. Дибу оло кыгыра жарады Абан. Дер аял бу хекке хамсанан көрөр. Уонча хүгүндө хаалла олох. Ана Лев Павлов көмүскенер. Дер тахтата. Дэ мантан мантан же Луткин тугун эребити көрөх көрөх көрөхкө үс күндө хаалла. Дэ. Время. Дэ кибир санна. Дэ вот да киси болду. Кыл мүччө. Лев каян дэ аныскиргига Айсен Шепетовка. Онон дьэ бэйэҥэттилэр, манан түмүктэннилэр. Үчүгэй интэриэһинэй киисилэри көрдүбүт. 16 буолан хааллар дии. Оннук Ол гымматтан биир эмэ бэлиэтиэххэ сөп. Павлов баалларын үлэлээн ылбата. Оннук Хаттон төккө хада Виктор Садин таққан жерде. Б, көбөр Б. Б. Оннан тренер киши. Махалас Палскайгыр, Палскайтан түртті әдір. Дә Анатолий Никитин таққан турна мисте кыһымынуктан. Бу олтон эме көңүл тустуга. Оҕолорго шүдүк тустар еді. Билин кинин утары тағыста Виктор Рассадин. Ол кемге Петр Павлов Вильони оны бая тутта. Онан нара көберге Дмитрий Акшедов Нюркун Александров. О, да. Када бүйеті бу ара Рассадин кәниттен туққа көйөкпет. Анара көберге Рассадин томанна. Кай бая тутар болу яхануын. Тутар булда. Туға. Нere олох малын берберинда. Хен оҕо даман бирде я. Нара көбүгеме бэһэтлер тахыбытар кистен. Бэйэ сеттелер тустаачылар Иванов уонна Николаев. Бэһэтлер ботох болаа дии. Алтон бестер болуо да? Алтон бестер бу тоххо тустаачылар. Дьара Рассадин Анатолий Никитин атахха киирэн көрөр. Рассадин дьэ. Абрат. Оу, хана, дьара. Никитин, кисен эрэрэ. Кисен надо было. Төрт нолга болла. Онуттан элбэх телевизоры көрөөччү бу хапсыһыыны бүтэрэ охсон баран дьэ 65-кэ көһөргү полу диэннэр кэтэһэ турбуохтаахтар онно дьэ Дмитрий Аксенов уонна Ньургун Александров. А, ол хэтте онно кибитер өтте. Ньургустан Иванов уонна Иван Николаев хапсыһаадьалла. Бэйэн хэттэн тоҕолоос ордон турар эбит. Эрэ хапсыһыы Талханар Анатолий Никитин дьэ. Оҕону оту киисэ дьара дьэ. Виктор Садины кытта. Антон Никитин төрөппүт аҕата Сэмэн Никитинне гировой спорт кэмэ олох үрдүк гиринаннар Паасыкка олорор билигин эмиэ спорт улахан фаната буолар. Виктор Садин иккис хапсыһыыта бу күрэххэ. Аби балы Виктор Садиҥҥа биэрдилэр Ахсаан 5 нолга. Бүгүн Александров ол түгэҥҥэ төрт балга түһэрдэ. Дмитрий Аксенов. Өссө икки бал. Алта нолга оҥордо. Виктор Садин еще баадыгына даҕатталла. Билигин бу көрө бу курдук көбө таһаарда. Он ахсааны биир нолга оҥордо. Алта нолга. Алтын олга бастакы период бүттэ. Арыстаатын эрэллээхтик кыайан иһэр. Дэрэ Виктор Садин тобу хатлааһыны көрөбүт хамсаныылары. Анатолий Никитин оттон тустубатаҕа эмиэ улахан дьоҥҥо тустубатаҕа киселик мин өйдүүбүнэн көҥүл тустууга. Эрчиллэрэ тустара буоллар бу уолга эмиэ туга барыта баар дигэр. Илиитэ атаҕа уһуна. Дьара киси салҕанар. Өссөкки баал. Дьэ, онно хапсыһыы түмүктэннэ. Саадьан. Онно. Онно бэр саадьаны кыйытынан өссө төгүл Уол олус үчүгэй хапсыылары көрдөрөн Виктор Дьэ биһи билэн алтын бэсэри көһө кылла. Икки итинде бу киистэр тахтара. Ахсан номно нол аҕыска буолан турар онно Ньургун Александров Дмитрий Аксенова кыайан иһэр. Дьэ, уолаттар. Бастакы период бүтэрэ 30 сөкүндэ хаалла. Ньургун Александров 8-0 ахсаана кыайан Төрт балга түһэрбитэ. Онтон 2 балга 2 балл ылбыта. Ол кэннэ дьэ Томполор челлендж бырахпыттара. Ортолорун хотторбуттара, ол иһин ахсаан номнуо 8-0 буолан хаалла. Нол аҕыска бастакы период Дмитрий Аксенов хотторон иһэр. Алтон биирдэ киллэрдэ. Кистиэхап, Слепцов киирбиттэр. Алтон биир киллээх уолаттар. Б көбүөргэ. Эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы саҕаланан эрэр. Тааттаттан Ньургун Чистяхов уонна Муоматтан Артем Слепцов. Киһини бүтэр дьэ бу. 65 лидердара тахсан тусаадьаллар. Ньургун Александров дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар биир бастыҥ уоллара буолар. Владимир Воиновскай көстүбэт туда. Хэт уоҥҥа миинэн баар этэ, атын баҕар. Ох, Аксенов, дьэ, билигин хапсыһын оттон Алласы кыайан иһэр даа. Хотторон иһэр Аксенов. Хотторон иһэр, то есть Александров кыайан иһэр була. Дьэ, Дьэ, тустой киирэххэ манна докуменнары көннөрдүм. Ырбаайы. Билин дьэ тустуутой киирэбит. Ох, бу тустууну көрбөккө олоробун. Блин, оттон Дмитрий Аксенов үлэлээн наада. Уол урут хаан эрэ дэ, аҥа таххан эрэр. Чаҕылхай улуус Иван Ерыгин бирииһигэр дьэ тык кини ыппыта, олох үчүгэй киирсибитэ онно полуфиналга тахха ыспыта диэн этиэххэ наада. Кини 1993 сыллаах утарсааччыта Ньукун Александров 95 сыллаах буолтаах. Мин билэрбинэн Ньукун Александров аан дойду оҕолорго чемпионатын үрүт көмүс призера буолар. Бэйэтэ элбэх квартираларга кыайар-хотор куруук миэстэлэһэр киһи. Билиҥҥи туругунан ахсаан дьэ аҕыс бииргэ Дмитрий Петрович Коркин бириһин кыайыылааҕа буолар. Николай Александров ону кини таһаҕа тахха сылдьар, олох форматыгар сылдьар финалга Дондук ол Хуреш олох кыайбыта. Оннук кыайан дьэ хака иһэрин тустууга фанаттарын барылар улаханнык үөрдэ дьылда. Билигин да Дмитрий Аксенов күүскэ үлэлээн наада. Томполор таамай флагманнара уллаабы. Тугу да оторбот. Александров дьэ. Оолох тугу да оторбот. Отон наһаа аһаҕастык куоттаҕына эмиэ санаабар хайыахха сөбө буолуо. Александрову сэрэтиэххэ сөп дьиҥэр. Ок, бада. Ньукун Александрович өссө тахха киирэр. Бэйэн төсүгүн халла. Өр баһытла кедик бутта. О, ким Акшана батака кирен кора. Туох того. Икки аҕыска буолла. Дмитрий Аксенов дьөлүлээн эрэр. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Дьэ. Оттон наһаа аҕыстык куотан эрэр Ньургун. Ох, иккис түһүмэххэ тустубат дии бутта. Оо, дьэ манна. Барахсан көрдө тохтоо. 15 секунда хаалла дьэ. Олох биэһэттэн барахсаары балаһыанньа көрдүүр. Дьэрэһэттэ күннэ халла. Ахсаан икки аҕыска. Дьэрэ Бириэмэ түмүктэнэр. Икки аҕыс ахсаанна арыллах кэнэтистэ уоннаттан 6-15 килоҕа күүстээх маастары Россия призерун партияттан туоратта. Ньургун Александров. Үөһээ Бүлүү. Оу, где блин, еще киши Степан Соркомов, Дьокуускай куорат, уонна Александр Иванов Уус Алдан. Дьэ, бу үчүгэй киһи буолар. Онно. Александр Иванов диэн Уус Алдан уола, эдэр уол. Быйыл Роман Дмитриев турнирын кыайбыта. Кырыһыбайдык. Оннук аа. Эрчиллии сбор бөтүн ааста. Аха эрин сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта хайынан Нерытта. Степан Сокомов көбөтө харааппыт эбит. Ол гамата Тарскаттан Тарскага уолун биир кэлэн тустар. Степан Сокомовтан бэйэ тустар сылларыгар Россия эдэрдэрин үрүҥ көмүс призера болар. Европа боронса призера Александр Медведь финалиһа. Онтон Россиялартан Россия бөҕөстөрүттэн хоҥотох. Абдулрашид Садлаев. Абдулрашид Садлаевы кыйбыт. Сос соҕотох бөҕөс болар. Степан Соркомов дьэ 1990 сыллар төрөх утарсааччыта буоллар Александр Иванов 2001 сыллаах Ол кэмҥэ дьэ анараа көбүөргэ ким кыайбытын көрбөккө хааллым. Билигин көбүөргэ киирэттэрэ Вальтер Владимиров, Дьулустан Никитин. Бу кэмиргэ оттон Ньургун Тистээхов Алтон Биккиллээх уолтарга хапсыһыыларыгар Ньургун Тистээхов Егор Старостин Артем Слепцов бырастыгынан 2-10 ахсаанынан эрэлээхтик кыайан хотон иһэр. Тобу Степан Соркомов Дьокуускай куорат хамаанда чиэһиттэн кэлэн туста сылдьар уол буолар. Бэйэтэ билигин кини Дюшаҕа эмэ оҕолору эччийэр тренеринэн үлэлии-хамныы сылдьар. Урут тустар сыллары орто кини дэ вертушканы үчүгдүк оҥорор этэ, атахха киирилэри атахха киирилэри дэ кини кэннилэрэ олохчолоҕоннуу буолааччы. Ок, чубадыктардылаан дэ. Үс. Эртини бердилер Ивановка. Тоҕунна билин 30 секундина Степан Соркомовка ааҕаллар. Иванов сүрдээх сүрдүк тилэхтээччи. Дмитриевка хас килэ бастаабыта? 61-ге. Билин сэттэҕэ Харысхал Григорий бастаабыта 61-ге. Александр Иванов 92-ге Данил Иванов бастаабыт. Диэн үс уолбут кыйбыттара, онтон биирдэстэрэ бу лидер Александр Иванов. Степан Сурков буоллах хайа курдук турар дьэ. Дьэ. Оҕус курдук. Маннык Сокому кытта тустар олох удобный буолта бытта. 65 килоға дьэ. Стойкаталлара аатар. Атахтаан бааллара устук буола. Дена бу Слепцов тен еще бауыл тхан эрэр алтуон биккилера. Егор Слепцов Чурапчы Артем Слепцов. Артем Слепцов Күтүстээх 12 саатынар латык баайа тутта. Уонна финал биир гыммыт төрдүө таҕыста да. Эһо, аҕыс эйэ Биир гыммыт төрдүө. Биир гыммыт төрдүө. Манна биһиэхэ тэҥ киирсии буолар буолла. Онно дьэ Соркомов Бастакы түһүмэҕэ биир нуолсаннан Степан Соркомов баһыйа тутта. Билигин дьэ 30 сөкүндэ сынньалаҥ. Степан Соркомов муннугар Аксакаллар тураллар. Прокопий Иванов уонна Никита, Никита Никифоров. Никифоров уолтарын дьэ настройкалыы тураллар. Онтон дьэ Александр Иванов муннугар Иван Дмитриев, Виктор Лебедев, Ариан Чучерин, Виктор Осадин. Лишин тренердэрэ дьэ уолу сотто, атаарда, оннуттан билигин спортсменнар хайдах сүбэ-ама ылбыттарын көрүөхпүт. Степан Соркомов билигин оттон маннык ырыттаҕына биир баалы Ивановка бериллэрэ буолуо, онон ити град билин баалын ылаһатыра буолуо яһаны опытаах киһи. Иванов этэ атака үлүһүйэр даҕан Уус Алдан оҕото да Александр Иванов өй баатык ситиһэ тустаһадьар. Уганига ылларга биир баал да. 30 секунданы берер буолла Степан Соркумовка. Степаҥҥа ыарахан хадаача турар. Билигин хайдах гынан баал ылыан сөбө эбитэ буоллар. Бере илик эбиттэр. 30 секунда аахпаты бастакы хэрити деген буолла да. Дьэ, дьэ билигин секунду биэр холбуохтара. 30 секунда барда. Аны хапсыһыы олох уларыйа түстэ. Аны билин Соркомов үллэннэ. Сорком үллэннэ да билин. Биир бииргэ буолла. Хапсыы түмүктэнэ балтараа мүнүүтэ Дэ ыһыта-ыһыта бырахсыта суох хапсыһыы көрөлөрөбүт. Туох да диэбитинигэр уолаттар иккиэн оттон бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэриттэн халла быһытыйаллар кимнээн урутуон атаха киириэн халлар курдуктар. Александр Иванов үллээн эрэ. Быһан эрэр ду? Оннук аа. Дьэ, кибиргэ. Дьэ, аны Степан хамсатылан эрэр, умсатардылан. Ох, дьэ. Степан үллэн эрэр. Эрэ төрдүн секунда хаалла. Хайа, Тобия хайри. Степан Делох киитэлээн эрэр. Ок! Оо, дede, сыыһа хамсанна. Ари, эрдэ оҕус оҥор хатата. Ахсааммыт оо, түөрт бииргэ, алта бииргэ, аҕыс бииргэ, уоннаттан манна. Отон баһайа тутта, туох да көх Эдэр оттон улахан дьарыкка дьэр киһи Онуттан Степан Соркомов урут пенсияттан килэ кырата. Онуттан бу алтын бэскэ яһана таххан команда чэһиттэн кэлэн туста сылдьар. Ону көрөбүт курдук Александр Иванов кыайда. Онуттан заявка оҥордо диэн ханаада эдэр уолу. Дьара билигин эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы курдук Олег Фомин Чурапчы, Владислав Кривошапкин Мээх Хаҥалас. Үчүгэй киһи. Олег Фомин эмиэ Чурапчылар биир эрэллэрэ буолар 6-15 килэҕэ. Оторотон Эдуард Григорьев тахсара буола дии. Дьулустан. Таххар буолла. Бу покаттан сетка үөһэ өттүлэрэ туста сылдьаллар. Олег Фомин, Олег Фомин дьэ Аата ааттаммыта иһин эмиэ быданнаата. 2-3 сыл. Буолла. Орто туста таҕыста ортон. Ол кэмҥэ Дьулус Федотов утарсааччытын Владимир Пинигини ыраастык ууран. Уочараттаах киһитин итистэ Уонна дьэ аныгы сэргииргэ Артем Слепцовута боробулаһан көрүөхтэрэ. Ото Владислав Кирюшев күнне Мэхалас Тумулуттан төрүттээх уол. Бары эмиэ бэккэйэн истэн көрөн билээт. Бэйэтин кэмигэр Роман Михайлович Дмитрий бирииһигэр финалга тахха сылдьыбыттаах. Онтон Николай Прокопьевич Сивцев биир. Эрэнэр уола. Ол кэмҥэ дьэ Владимир Егоров кыдьык туста таххыбата Македонияттан тустар уол. Иннигинэн Уйгулан Иванов быһа кыайыны сурунар. Билигин Федор Постников уонна Рустам Уваров киирэллэр. Дьэ, үс көбүөрүнэн сытыы хапсыһыы. Антах 74 километрга Вальтер Владимиров уонна Дьулустан Николаев киисэлэригэр Вальтер Владимиров дьэ, кыл мүччү утарсааччытын баһыйа тутта. Владислав Левчиков утарсааччыта Владислав Павлов туста быдаан хываастан быһа кыайыны сурунар уонна төблен Уйгун Дьячков Константин Капрунов тахыахтара. Аннара көберге. Дөрө бейневдер Кирилл Кирилл Шапин таха кирен бастыгы балын сурунна. Ахсаан бир бинолга Владислав Кирилл Шапин туотура. Ото балтон бес келеға маңалер хами эрелбип болор Владислав Кирилл Шапкин. Мэҥэ Хаҥаластан дьэ путевканы былдьаһаадыр уол. Сыала-соруга аҕыс иһэр киирэр аналаах дьэ буолтаах. Ок, Владислав Крышакин что таха кидде бу. Еще балык дьэ билигин батаҕыттан ыла. Дьар онно икки баалы суруна илик. Эми. Эми бир баалы берді. Тарбахтыр диир Владислав Кривошапкин. Өссө биир баа. Ол икки нога кыаньа. Киришапкин нарга сылдьар дьахтара. Онну. Баһылык өлүү сылдьар. Күүс оҕотuna хаддара. Ордук баһылаах. Мен отто бу улахан квартирага бартыгар алтын мески киирсэ бэгэтигэ сылларга. Олег Фомин. Это бара Көрөккө эмиэ сбор бөтөрөттө. Сбор түмүгэ обычно иккис периодка билээччи да. Иккис период ортотугар. Бастакы период бүттэ. Икки нохсаанан Кирашапкин кыайан кыайан иһэр. Иккитэ атахтаан баран биирдии баал хомуйда. Ахсаан Якинога. Олег Фоминов биирдэ даҕаны движение оҥорон көрбөтө даҕаны. Арахха киирэ сатаабата ардарына. Ок, дьэ бу бастакы хамсаныытыгар Владислав Кирожакин көрсөн истэ. Дьэ, таҕатталла. Ок, икки баал Владислав Кирожакин. Фомиҥҥа биэрдилэр. Фомиҥҥа биэрдилэр. Челлендж кэлбэтэ. Икки, иккигэ буолла. Челлендж быраған көрөккө хабар Романа. Хада Олег Фомин. Сэнньэ таҕыста. Ага. Икки болуста. Уонна накатка. Улааты дааны барбата. Олег Фомин толох оҕо сылдьан Копылоптар ең кайтыл сылдьыбыта дии. Да. Китенчекке хыллаах төрүөх. Сүбэлээх уол. Ото тарсааччыта Владислав Кирашакпын тоҕон аҕа сыллаах. Бөчөрдүү сылдьар. Эмиэ армияҕа службалаан кэллэ. Соторутааҕыта. Онно ханна релелерин укта, онно билин төкөбө таһыгар эмиэ. Биир баар Владислав Крышев. Ахсаан дьэ 4-3 болду. Балтара мүтэ хаалла. Манна барта. Бүтэһик кэмгэ баһаардар буолла. Өссө биирдэ ыган таһаарар буолла. Оо, күөт, күөт бал. Эргиппэтэ, эргиппэтэ, эргиппэтэ. Оо, икки балылла. Ахсаан дьэ, 4-5 болла. 4-5 болла. Интеллигентный киши. Бэттээхэй кырсы буоланырар. Владислав Кырышевтан томана Махамаска сбор боотун барда. Армияттан кэлэн бара. Күһүөрү кэлбит армияттан октябрь ый диэки. Онно билин дьэ бу Олег Фомины кыайан иһэрди. Олег Фомин билин Саха Республикатын Сүмэлдимэ командатын биир чилиэнэ буолла дьэ. Ыччаттарга. Ыччаттарга эр дьоҥҥо даҕаны куһаҕаны тустар. Хотуртаада ханнары Бурятияҕа бастаабыт этэ да? Аха. Дьэрэ, 30 секунда хаалла. Туох да Үтүөт бэскэ. Тренер хапсы буола турар. Мээн Хаҥаласта бары хамаанданан дьэ тураллар. Владислав Кырошакиҥҥа 20 күннэ хаалла. Бу бу команданы киисигэ эмиэ Чурапчы уонна Мээн Хаҥалас икки. Оннук дьэ даҕаны. Кубокка. Кубок бу командалар. Уо күндэ хаалла. Оо, манна. Устубут эбит. Алта күндэ. Төрт. Икки. Дьэ. Владислав Кривошапкин, көрөн кэбиһи. Дэ, олох наадалаах кыйын Наадалаах Команда олох улахан очкону алла Владислав Кривошапкин. Иннинэн дебе Владислав Кривошапкин кыйытынан агадлан кэбиһи. Дьэрэ Петр Гоголев Сунтар, Семен Владимиров Тата. Дьэрэ. Дьэрэ Семен Владимиров көрбөтөх ыраатта. Семен Принц Владимиров диэн да. Дьэрэ көрүккай уҥуохарда киисэр. Семен Владимиров отто Тататтан Тарскай бурулу өйдөр кыайылаҕа болла. 6-11 килоҕа бастаан турар. Бүгүн алта өмөскө арда тустарын көрүөххэ. Арда киси оларын ол кэм ол кэмҥэ дьэ Константин Копрунов утарсааччытын ыраас техническэй кыайын иһитистэ. 70 киллээх уолаттарга иннинэ Константин Копрунов кыайыы өрөгөйүн биллэ. Ваир Бурсов Уйгулан Продягинов таххан тустуохтара ол кэнниттэн дьэ Иннокентий Бабаранов, Айтал Михайлов. Ол кэмҥэ дьэ көрө бүтэрээччи Семен Владимиров номнуо бастакы баалын ыла оҕуста. Бары көбүрдэринэн интэриэһинэй киһилэр буолан кэллэр дии. Дьэрэ Гоголев Хонтар уола. Тэҥҥэ туста сылдьар улахан маастары кытта. Яков Павлов уонна Валентин Бунашов киирдэ. Киси салаҕынар. Ахсаан ол бигэ. Семен Владимиров утары дьэ бу Хунтаар эдэркэн уола Куона туктуста дьара. Александр туох дьаһаныгыны? Ну, 2 мүнүүтэ буолла. Владимиров аңара таатта алала баарынгаттан дьэ. Тугара. Ити туох тубара манда мелбу. Бүтэн бистэ. Бу урут Петр Гоголевтың улу улаханнык көрбөтөх улу. Ахсаан дьэ уларыйбакка турар. Семен Владимиров быйыл хапсаайга Манчаары оонньууларыгар эмиэ Үһүс миэстэ. Үһүс миэстэ буолбута. 6-15 кило. Андрей Петрунев бастаабытын барытыы буолтааххыт ыйааһыҥҥа Манчаары оонньууларыгар хапсаайга. Онтон Семен Владимиров Иван Еригин бирииһигэр кытынна, Россия чемпионатыгар туһунна. Улахан түһүлгэлэр күрэхтэһии тыынын чуусудуу сылдьар киһи. Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын биир күүстээх тустууга буолар. 61 килоҕа урутутта бэйэнэтик илэ айаһан түһэрэн эрэйи көрөөхтүүр этэ уол. Билигин табы 61 кило атахха бэйэтин ыйааһынын булла. Онтон өссө күүскэ дьарытынан наада. Оу! Ол күҥҥэ дьэ Яков Павлов 4 баллаах бырҕаны көрдөрдө. 61 килоҕа. Сунтаар уола дьэ Гоголев олох бэккэ киирсэ сылдьар. Ити эмиэ аҥаар тааттан ыла дьэ. Гоголев куоттаран иһэр. Бу ханнара эмиэ туоххайын соҕуруу үөрэммит буолан сөбү бу. Унтаар уолтартан инник өлбөх паа бара дии оҕуру. Харахпыт далыга тоҕо диэн боллох көстүбэккэ сылдьыбыта. Оны тэбис тэҥэ тустаах дии. Маннык класстаах тустууга иһин көрө дии. Дьэрэ дьэрэ тура буолла. Оу, Биба. Биба. Иккини берди. Иккини бердилер. Матан за красоту. Молодец ду. Мөмө атаха киирэр. Дьэ, быһырыга хэмэн. Атаха киирде боломан дьэ кэнде тахаалы оны дьэ. Хэмэн да каташый болачы, ахсан эттен олга, оны дьэ. Сергей тоғыз нолга оны дьэ. Калтон Мешкеля бу. Эдуард Григорьев, Семен Павлов, Хэмэн Владимиров, Павел Павлов, Ньургун Александров дьэ балар иккардыларыгар киси буолуоҕа онтон Ньурбаттан сылдьар дьэ Айхан Антонов Дьэ, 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 дьэ. баар бу ыйааһыҥҥа. Дьэ, Максим Михайлов уонна Алексей Данилов тахаллар. Биһи билигин оттон 70 километрга көһөбүт да. Онно Ваир Бурсов уонна Уйгулаан Парадягонов киирсэ сылдьаллар. Онтон Иннокентий Бабаранов, Айтал Михайлов уонна сэттэ оннорго Оталтон биирдэргэ буолар. Биһи маартан быһалтон биирдэр бахта көрдөрдүбүт. Быйыман Яковлев фотографияны тахарыбыт киирсии кэнниттэн. Имэхна бар аа көбөр көдөрөккө. Хаттон килер олох көдөрөлүк. Аа көбөргө көһөккө манна хада манна ме бир эдер уол Ваир Бурсовы кыайан иһэрэбит Уйгулан Протодьяконов. Бу инигде күөх мунта дустадар Уйгулан Протодьяконов Чурапчы уола. Ваир Бурсов оттон биир Россияҕа наһаа үчүгэй тустуудайы. Сергей Косумовка кыл мүччү хотторбута. Онно оны тэһэттис миэстэ буолбута. Ол кэннэ армия баран холоспалаан кэлбитэ. Тэвно кэнтэ улахан тустубата ийэ. Туора мөккүһэллэр. Холкутан берехе, кеңен берехе, сымнан берехейин. Давай Бурсов. Дere bilin, көбөге такастын надо. Оннуга. О, коно же. О, көт балга. Дере. Икки бал берди. Оло, өссө төгөл иккистен барарында. Ол гама жаба отбивка ене кире кудук. Же. Өссө бир бал. Ой, ой, кудук хадары. Оннуга. О. Асан үчүскө болду. Ота же. Карта кисен алар. Маны маны киши олар эме шөй була. Тусту, тусту. Тусту един борсо бик көрүнө болду. Көрө билин. Ок, Бурсовка чик төт төт балы биле бу. Төт үчкө болду. Эче Бурсов убай убай кудук кырдык ыхан баран улла е балын бытта. Же. Элилерин билесилер. Ол кемге, ол кемге. Б көбөргө. Яков Павлов, Валентин Бурнашова сетте. Нолосана кенихер. Ок, оттырды. Нераны уйгулан. Ыгынерер. Уйгулан дигенен том Аспка Роман браты контепте бистире мен шөйлүк тустук да бу. Шөй тута. Ол команда. Үш болду. Үш болду. Местечпите ола. Шө багам сынылдагы. Ок, вайы бурсап жа. Атахан атаха кирер, рахтан атаха кидде. Манна жа харати бар. Ким элитин арадда. Уйгулан онна. Кейди. Жара бал берерлер өтө бир балы жа. Владимир Карпенко берди төтөкө, төтөкө. Владимир Карпенко то балын балы Хариславка берер судья. Не. Асан төтөкө. Байыр бурсап кишилер то барды нарманнык болар деп та. Тең ыгылах ыгылах. Киши. Ньойду. Болар. Нигене барата. Өссө бир балы. Судья берди. Николай Тарский переехал на Халаска. Денче бир лаха болбута. Денче ки лаха. Оного жамын көрөр көрбүпүнө дебин. А вот интересный кишилер бол бол болбутар онна. Баян Яковлев оттон утурсачтар таккоданы хебестен. Бу кыйы берилер онна Яков Павлов гытта. Же финал полуфиналга такар хен капсыга исектер. Интересный капсыга бар, да? Салғандар. Да, мана бал бербеде. Ата бу хөккө бербеде мүмкүн докуна. Ата бу энене түгөннетен ари. Атын хоос балыгыннете. Жара киси. Сорунар. Оу, абыта киирэр. Байы бурса. Декоратив баһарын сөп. Уйгулаан олох көмүскэнэр, хадары. Оу, Дьэ манна. Икки. Икки бииргэ биэрэллэр. Ол икки баары көрдөрө сытар. Икки сытар. Хайа бу судья тоҕо биэрбэтэ? Бурсов байырга икки баалы биэрдилэр. Бу киһи маны болоктоох ата хадаарабыта. Ол Блин, хамсалыбы барда маннык буолуохтар это. Бу, икки бал бар бу дигине. Икки бирге берген сөп. Бу, еще бар икки бал ылдым ден көттөрө это. Ото манна ме икки иккиге да бери қойып кудук те. Ото барагыта дигинен ким уйгулан кене була баста. Паула. Онто манна тутта. Онно кенниге тахсар. По два берилер ола. Нere hocalar, tokçuların. Ketehebit. Ого, блин, Сөкөбөргө Эдуард Григорьев тақары. А, хәпке бердилер. Алта хәттәгә оңордулар. Паразягыныкка. Муна бешигине халла. О, байыр. Сон мүчү таққыста, онна битте. Де. Углан Паразягына баһая тутта, отырсаачыны нигынан жакине. Мыкыйытынан халқы тустар бравы ылар. Ne улахан. Этерене киси көтүбүт күндү көрөчүлөр. Оттар билер. Бериштилер. Жара бихе Сөкөбөргө көһөбүт. Же. Сөкөбөргө так көһөбүт, оннуттан Аслан Трофимов, Эдуард Григорьев. Өскөбөргө кидлер уоттар окудук уйгулан. Аслан Трофимов Сунтар кылмынны конна Эдуард Григорьев Чурапчы. Эдуард Григорьев жа оттон Сахал Республикасы бастың тустугу олар билең таккылах, таккылахты тустагайдар. Спортсменмит Европа призера Россия бүкүстә мастера это бәдин кемигер билген текине Польшаттан тустар, оны текине студентлерге андыду кыйлага Иван Ярыгын бирейин призері ола. Өркөмнерге бейін сәттігіләді батан эме эрейі көрі жута Эдуард. Быйыл ацмысыл гаанды түлгәтигер күһүн ытылуут күрәтигөттө. Бидойдулаа Николай Хлопков каямаран Хачагавайын олга. Хотуру хомолтутун билле тенкисиге. Нормально, хантар ола. Бал бере мабат олох. Эдуард Григорьев икки балы сорунар. Ахсан 3 нога болла. Эдуард Григорьев тоғыдыға. Петр Константинов таққан туста хаджар. Не біліңсе дальше. Жолстанны кисе. Жолстан дальше орытта. Қапсығы да жа. Петр Константинов шо бадык. Эдуард Григорьев үрдэ холку, ханна да ыксаабат. Польшаҕа бу 65 килэ өркөмнөргө Магомед Мурат Гаджиев хаһайыннаан оттон улахан түһүлгэлэргэ кытта сылдьыбыта. Аан дойдуга бу ыйааһыны призердүү сылдьыбыта, Европаҕа миэстэ сылдьыбыта. Хоно! Хада! Кэннэ таҕыста. Баслан Трофимов диэн туох оҕото диир кулахады 2-4 сыллаах төрүөх Сунтаар хамаандаттан кэлэн туста сылдьар. Уонна билигин оттон авторитет диэни билиммэккэ тэбис тэҥҥэ хапсыһан 2-3 ахсаанынан сабыртаран иһэр. Мунтаардар да 17 18 саастаах уолтары аҕалбыттар аҕай онукулара дьэ куһаҕан оҕото киирсээччилэр. Аҕыйах сылынан онтон күөрэйэн тахсыахтара буолла уолаттар. Бары сиэттиспитинэ. Дьэрэ ол кэмҥэ дьэ Айтал Михайлов Баранов диэн уолу 8-2 ахсаанынан хапсыһан эрлээхтик кыайан иһэр. Маа хаҥас Эмэттон бэйэтин кэмигэр Айтал Михайлов бакка тустарда. Онон дьэ бастакы периодпут манна биһини бүтэртэн 3-2-ге 2-3-ке Эдуард Григорьев туһатыгар баалар хата кэбитэрин көрөбүт. Бу Эдуард еще батык баалына кебет таһыгар кебет таһар текки балылла кебет таһы таһарын я соһон киллэрбит бу кебер ортотугар. Онто седача баалын хаддалбытын көрөккө билин. Баадык үлэлээн баалын ылла седача уонна ахсааны 3-2 оҥордо. Аслан Трофимов, бастакыны. То бу Николай Данилов уолаттара улла. Онно. Аслан. Уонна то бу 70 килоға Кирилл Павлов тустой хотору кэмне. Эмиэ биир. Билин хотору эмиэ. Эрэллэрэ ула. Эниите көтөрүбүт болу. Кирилл Павлов тахсарын. Эдуард өссөккө балылар, Ахсан да 2-5-ке болла. Хәтта ки, тон Эдуард бу 6-15 кило куратигит фаворит олла. Онну. Тахадара киниэхэ ким бой берен сөптөөх диэн көрдүү була манна. Билиҥҥи туругунан кини бу сетканы көрөн онтон киһи хаамай харахха быраҕылла киһитэ кини киһи кинини быдан бу испиэһэктэн барыларыттан чорботоҕун Олорон о хада Аслан Так, манна баалы Эдуардка бердилер. Асланга Асланга бердилер. Аслан Трофимов. Төт хаттаға ол. Дөрө. Да о хаттыла хорбу. Европа бүк күстә тустуун кытта тэбистен туста дьэ. Оннуттан улаханнык бустуокка даҕаны ыктарбат, хайаабат. Оо, еще бады. Эдуард Хамсан икки балылла. Тоҕус түөккэ буолла. Ол кэмҥэ Петр Константинов Седалищева Седалищева төрт саны кыайан дьэ салгыы барда. Кыайли көрсө. Э, сүлі билем бар бит. Хас бырасыгына. Бырасыгына. Дәрә Эдуард олох киирэр да киирэр, үлэлиир да үлэлиир. Дыгар дыгар. Эдуард холку хоос киси болу диэн абытары. Атын болан берді. Табар Бу ыраах батасынан көрдө бу. Онтон аҕай хылынан Бу Аслан Трофимов эбиллэн хөбөбүтэ. Ахсан 41-ге. Йоло, күннөр астан маһаджар. Ба. 4-12 Эдуард Григорьев туһатыга. Эдуард Григорьев бүтэһик чемпионатка иккис место буолбута. Онно кини Петр Павловка. Оу, хода! А, манна манна эмне көрдөхпүнэ Эдуард Григорьевка. Төрт баллы кыһылга Ол гама дьэ руководитель боковой кыһыл диир руководитель ковра күөх диир ол иһин челлендж барҕа буолла да. Маннык билигин көрөхтөрө уолаттар хайда буолбуту. О, көрөн биһэбит. Ол туоҥҥа дьэ Бабаранов үллүү дэллиир бааныгытта Ньурба уола Айта он килэ Негатив Бабаранов Айтал Михайлов кииситигэр 4-11-ге Айтал Михайлов хапсыһыны кыайан иһэр. Өссө икки баалы сорунна. 4-13-ке. Бахатлаһаны көрөбүт дьэ. Эдуард Атахы киирэр. Бэдим да манна хадда биэрэллэр эбит оллар. Туох тэнитэр кыах ох. Трофимовка да биэриэххэ. Аа, курдук дии. Таба обратно диэн хаһан барар. Нүкүдэх буолааччы. Ахмед Чакаев. Чакаев инник ордоонуттан киниэхэ биэрэллэр. Ахмед Чакаев Россия иһэр ордооно киниэхэ биэрэллэр. Онтон Россия таһыгар баран Киристээнэ утары биэрэллэр. Инник балаһыанньа. Ата Михайлов дьэ 6-13 ахсаанынан хапсыһыны баһыйда. Манна челленджи көрөллөр. Биһи баһарбатыбыт баһылаах дьулустуун. Дьиҥинэ манна Трофимовка даҕаны түөрт балл биэрдэхтэринэ уларыйбата. Биир күнтэн хаалан турар. Онно. 82 буолан сөп. Аамай то. Туга. Муҥутаан диэ. Муҥутаан. Эдуард Григорьевич батык өттүк баттанан турар. Маннык баттанан турар хааската үрдэ элбэх буолааччы. Эдуардтан Бу маннык хааската олох. Миэхэ архипар больный. Атын атын Үдүкчү маннык күрэхтэртэн. хааската дьэ. Дьэ. Онто Эдуард Григорьев убайа эмиэ олох фанат киһи бигитер убайа. Дьэ. YouTube трансляцияҕа араһаны күрэхтии Эдуард туста күрэхтиититтэн барытыттан дьатаккар. Аха хире барыта хырдатар. Төрт баллы Кыһылга биэрдэр. Трофимовка, икки баллы Григорьевка биэрэр буолла. Төрт иккиэнэн буолла. Эдуард күлэр, мичээрдиир. Ол гынан бириэмэ бүттэ. Биир күнэ хаалла. 80 төккө. 80 төккө диэнтэн норуоттар иккилэринээҕи спорт маастарын кытта дьэ. Олох Муһатлах буолла. Эдуард Григорьев. Эдуард Григорьев дьэ. Иһиннитер. Таккан барда. Дьэ, алтын битербит, алтын бестербит өссө. Бактар Василий Яковлев, Алексей Соловьев. Атын көбөтө кеметтон. Тахсаллар ол кемге кимнәх Улахан киселер. интернет ок киселер. О, тоҕуһун иккилэри көрдөрө харата, уолаттар Дьэрэ. таккан эрэллэр. Юрий Скрябин, Владимир Федоров. Дэр, биир эмиэттэн спорт таптааччылара көҥүл тустуулары буолбакка Сэргэхсийэр уолаттара. барыларын онтон эмиэ элбэх киһи кэтэспит буолтаах. Владимир Федоров Дыгын оонньууларын дьэ элбэх төгүллээх кыттыылааҕа. Манчаары оонньууларын дьэ многоборьеҕа, мас тардыһыыга, хапсаҕайга даҕаны кистээччи аны билин Владимир Федоров Трико кэтэн Трико кэтэн дэ тахсыаҕа биирдэ да көрөр буолтаах буолбут кэлиҥҥи кэмҥэ. Владимир Федоров оттон кини өбүгэлэрэ, кини убайдара бары тустуктара, маалыкайдар. Аты бэйэтэ спордун маастардара буоллар. Школалаах диэбиттэрэ. Бэйэтэ эмэ күн тустук оскуолалаах, онон дьэ Араха кэлэ кэнниэр таҕыста даҕаны накат диэн обоһучутук оҥорор буолтаах. Баччали бу күстээх киһи, Онон илии тутуһа диэн дьэ илиитин холбоотон эмиэ кутталлаах буолуохтаах. Онно Юрий Скрябин. Юрий Юрий Скрябин то туох була. Ньукуй Скрябин биги төрө брата. Биги төрө брата. Буолта федерация кубугар эмэ күөн көрсүбүттэрэ хапсаҕайга оннуттан Владимир Федоров баһайа туппута. Ол гыма манна дьэ бу көҥүл тустуу. Дьэ. Ньургус Кэрэвин араха көрө Владимир Федорович бады хамсанан көтө кисигирэ. Атахтыыр. Владимир Федоров туста киирбит олоҕа. Ол гыма хадара мин ханабар ыксаары гында наһаа эрдэ хамсанан эрэр. Оннотон бүлүгэр быччаннары тугунан алгыннан кислородунан хачайдыахха наада. Хачайдахха хатанар. Ол кэмҥэ 6-15 килоҕа таһынаа көбүөргэ Айхан Антонов тахсан турар. Кини утарыттан 6-15 килоҕа тахсан сылдьар. Эмиэ биэрэлэркээн бөҕөс Алексей Иван Потапов. Верхоянскай диэн эмиэ Потаповтар бырааттара тохторо буолан Дьааннара. Анны. Дэрэ, биһини үзэрэттэн Владимир Федоров, Юрий Скрябин. О, Владимир Федоров дьэ. Матахтаата. Матахта иэрэбити. Оо, дьэ. Ити арый школа тиийбэтэ. Таайа хайдах ту. Оо, хана кини таҥса этэ. Сэргэхситтилэр. Тугу? Хэнини баран таҕыста гэнниэр. Ахсан дьэ нулыкига Владимир Федоров. Ото бу многоборье кыттар уолтартан аан гынан кини трико кэттэ. Дьэ. Саха спордунтан билэр таптааччы тириги киһи Владимир Федоров диэн аатыттан Бэккэ билэр. Уолтар дьэһэргэситэр буоллар. Тиһэҕэр диэри биллибэт буолла бу киһи. Аны бэйэ ол киһи Президиумҥа үс улуус баһылыктара олороллор эбит. Николай Прокопьевич Старостин, Мэҥэ Хаҥалас Алексей Федотов Уус Алдан онно Анатолий Григорьев Сунтаар уолаттарыгар кэлэ сылдьар күүс-көмө өйөбүл буола олороллор. Оттон Эттон килэҕэ үчүгэй кылбар кыайан этистэ Валентин Маякунов кини турсааччытын Вячеслав Константиновы квартираттан туоратта. Сотору кэминэн дьэ Сергей Шарин Николай Сивцев дьэ бу интэриэһинэй киирсэ олорор 70 килэҕэ. Ону хайаан да көрдөрүөхпүт буллабыт да. Дьэрэ Юрий Скрябин, Владимир Федоров хапсыһыылара 0-2 саанынан Владимир Федоров кыайан иһэр. Юрий Скрябин туманныгыан наада Владимира хаддарагынан күүһүн Айсен Потапов таххыбыт Хаттон килээде бу баар эбит биир Республика эмиэ Бурулу судья чемпиона. Кини аныскы эргиргэ Сергей Шарин Николай Сивцев кыайбыттарын кытта киирсэн сөп эбит. Эх, Валентин Майгуновтын киирсэр эбит, онтон дьэ аҕыс күстээх хаабытарын кэнниттэн онно дьэ Николай Сивцев эбэтэр Сергей Шарины кытта киирсиэҕэ. Павел Яковлев паар онно Константин Ефимов. О, дьэ бу сетка күүстээх паа сетка эбит. Юрий Скрябин уонна Владимир Федоров иккис эргиир периодтара саҕаланна. Икки нолох саанан Ньурба маҕалҕыйаттан сылдьар Федоров кыайан иһэр. Биир кыбыттара да инекенте инекенте кытаккар оҕоло. Оннук. О, шөбәл перевод ата же. Онна. О, на төт бол. Өстө хүнтен тутар. Абытай барганы көтөр. Асан ден ол алтыга. Владимир Федоров заявка оҥордо манан. Улахан заявка оҥордо ээ. Анар көбөгө мен киси Павел Яковлев уонна дьэ Константин Ефимов тахханнар хапсыһар буоллулар. О, када көтба! Юрис Кравен, Мелисен оба олох шүтү орта. Аны кутала балайа тутта. Када! Эргэсити Юрис Кравен тутта хама хабидир обаһын орта жотта. Хадда бе бе бу. Күртибит кисибит уота көһө бүттэ жана бүттэ. Жаха алмы жотта. Жаха Мүйтэ Jordan бар өсө. Абытайда хапсыһы. Дәрә Айхан Антонов отырсаачытын олох эргитен кэбистэ. Оннуттан он олохсаамэ Лен Гаврил Макаров уонна Айтал Громов тахтыктара. 15 килла эр дьоҥҥо. Дьэ, били манна битва характеров диэн буолар, а? Манна күддүөн надо. А, күддүөн надо. Онтон Владимир Федоров күрүмэн надо. Бэйэтэ үллээн көрүөн сөп. Өссө киси буола Бэһин секунда хаалла. Оно, дәрә! Дәрә манта билен балын ылан надо. Юрис кирәбе. Атака кирер. О, де коттырам мистеке. Элбэх күһү барата дэннэ. Көтөҕө хата. Аяғын. Аталан эрэ сүрдэ. Нэмээн хаас көрөөччүлэр олох ыһыы-кыһыы тохтук ынырык буолла. Алтай элбэх киһи дьэ барыта центральный көбүөргэ 16 күннэ хаалла. Өссө атахха киирэн көрөр. Туох тоҕо. 12 күннэ хаалла. Түөрт күннэ хаалла. О, дьэ, 6-6 саанна. Тэн киисигэ, абытай киисине баһыйа тутта. Бүгүн оонньууларын элбэх төгүллээх кыттыылааҕа, ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа Анатолий Башев аатынан ыытыллыбыт улахан күрэхтэһии многоборьетын чемпиона Владимир Федоров. Онон дьэ Владимир Федоровы кыайыытынан эҕэрдэлээн кэбиэххэйиҥ. Интэриэһинэй киисини көтөттөр дии уолаттар. Сотугу көрөбүт манна дьэ. Нинам Еще мельница буолбута. Нина манна Юрий Скрябиҥҥа алта баллы биэриэххэ сөп курдук этэ. Көрөр мельница ылан баран Өссө биирдэ накат курдук оҥорбута. Билин көрөхпүт. Билин хатылааһын көрөхпүт. Хатылааһын хайан да көрөхпүт. Мээн хамас муннугуттан чүдүк өтөн челлендж барыллыбакка халбыт түөт баал манна бар. Онто бу. Хитерите көрдөбөтөр düşürdük. Нере, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ. Бу. Икки бутүөт бал. Онто бу тигөҥө билин. Эргиэр буолаады. Хоға өтте. Хоға өтте. Нере, Нере. Инекенчи тустарын көбөт хараатта. Аял Кузьмин Чурапчы уонна Үөһээ Бүлүүттэн норуоттар икки ардыларына класстаах спорт мастера Азия континент хастыты тугуллаах призера, Россия дэрдэрин призера, Европа дэрдэрин үрүҥ көмүс призера Евгений Иннокентий Иннокентьев. Син өр кэмҥэ Киргизия баран олоро сырытта. Иннокентий. Онотон эрчиллэр этэ. Ону билин дьэ бу Үөһээ Бүлүү чиэһин көмүскүү сылдьар биһиннибитигэр 92 буолбут. Оо, тоҕус Ыарылаах осту бырахта. Кузьмина. Түт балы бердилер. Ото бу ыйааһыҥҥа хаамай оттон Ааттаах суоллаах Иннокентий булла. Сохранеевы кытта дьэ финалга көрсөхтөрүн сөп. Этэҥҥэ буллаҕына. Полуфиналга дьэ. Онно. О, финалга.